Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi enda munyi ku aku ngelama tu. Aku datai becherita ke kita, merindang kita enggau naka ulih meh aku enggau naka penemu aku enggau naka pengelandik ke bisi dikembuan aku. Aku datai becherita ke kita ngicha kita rindu agi ninga iya. Tang kati ku enggau manti nya sema ke enda entu manah dinga minta ampun meh au laban pengelandik siku-siku kitai tu enda sama deh. Ari nya aku. Ngena gaya aku empu ngenatai ke cherita ngagai kita. Iya pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ke aku peninga. Nyadi ngalih hari tu penatai aku ka nampung ke kita cherita pilang ba tusun ke 17. Nyadi enda berasai kitai nyudah datai ba tusun ke 17. Nyadi tusun ke 16 cherita tu leka ka aku naka pilang baru udah badu bepantap ngelaban munsuh ke datai ka ngalah ke rumah sida iya, iya ke mit-mit. Nyadi sekali tu iya meda orang ke besai amat iya ke datai lebuh maya sida ke begawai enchabung arung suba bisi dipeda iya dia lalu ka belaban enggau iya. Nyadi orang nya amat besai kering mata iya pemelut. Mangah dipeda deh. Orang nya pan nadai beterabai. Ka belaban enggau Pilang kenu ko cherita. Nyadi Pilang sigi ngasai kediri enda takut. Iya nemu diri bisi orang nulung, bisi orang ngarung iya kenu ko. Nyadi seduai iya pan berengkah bebuti enggau pangan diri. Bendar seduai tu bepantap kenu ko cherita tak enda ngetu. Orang bukai ke ba rumah nya pedih enda ka nulung. Laban pedih ka nulung pilang, orang ke enggau bepantap nya kadang-kadang sida ke bukai nya bisi meda kadang-kadang nadai. Tumbuh temeda pilang baka ke entepa-entepa enda menuku dia. Tang bepilang bepantap enggau orang ke bendar iya. Nya ga penyelai iya. Utai nya tau dipeda tau enda. Kadang-kadang bisi kadang-kadang nadai. Peda orang bukai tang pilang sigi semampai meda belama. Enti enda meda nya enda agi mantap nya nyengua ke duko iya enda pia iya. Uhh nyadi nama deh seduai ke bepantap kenu ko cherita nyu lama selama seduai ke bepantap dia. Ari pe nya umbas iya. Endur seduai nya ke bepantap. Tang meh bangat enda tulih ke pangan diri. Nya. Nyadi Pilang lalu berati ke orang ke enggau iya bepantap nya tadi. Dipeda iya nya udah bisi insur siko nya. Nya udah berubah endar tulang siko nya. Kenu ko cherita. Nya. Ari nya tadi iya lalu ka ngenduh kediri ke tisi. Nyadi maya iya ka ngenduh kediri ke tisi kenu ko dia mura nya tadi lalu ngechit ke tisi kin sekali pilang lalu ka nitih ke iya. Nyadi nyelai enda ga orang ke enggau bepandap ne tadi nyelipan api meh nya. Iya lalu ngambi papung kayu uma sia pemesai kayu nya repuk tedepengka ke ba. Tengah laman endur seduai iya ke pantap dia. Peda kenu ko cherita, bala nyelipan api ke pansut ari kayu repuk enti tak besepul aja. Nya meh kenu ku cherita apai tuai nya tadi nyelipan api lalu nuduk kediri tisi din. Nyadi nyelipan ke dipeda enti mayuh mayuh nyelipan api amat tu ukai nyelipan api apai tuai nya endang sigi nyelipan api amat tak bela nuju ngagai pilang kia magang magang. Kenu ko nya. Nyo sida tengerayap tenuju pilang. Nyadi pilang meda utai tu te nyelai amat meto pia deka pilang. Nyadi dipantap pilang kenu ko cherita nyelipan api enta deh. Iya ke putus pan agi ngerayap. Kitai bela nemu pemayuh utai nya. Pantap siku pantap siku tang dini nyalah pantap deh. Utai nya nyu majak mayuh datai. Kenu ko cherita. Nyo meda utai nya ke majak mayuh datai tadi. Tu tak nyelipan amat-amat, nyelipan api amat-amat ke dipeda. Kenu ko, nyadi pilang enda nemu daya bekeni ka ngelaban nya. Nyo engkechit ke atas, engkechit kanan, engkechit kiba aja meh ngerari kediri laban nyelipan api nya chukup mayuh nya. Meda bekenya pilang lalu mayung. Mati meh anak mensia tu. Enti beketu, pia deka pilang. Nadai penyadi. Iya enti dikena sengat nyelipan api nya sigi enda entu gerai deh. Aa nya kebuah iya nyu manjung madah kediri mati kenu ko. Nyadi leka kitai dulu pilang ke manjung tadi. Diatu kitai ngenang orang mensia iya ke nyadi mensia deh nyelipan api ke nyadi mensia nyandih ba tisi din ngelila ke pilang. Iya ke engkechit ngelari kediri nyu pedih ka ngelaban nyelipan amat nya enti mensia nya mai ngelaban tadi. Iya nyu tuchum. Kenu ko meda pilang nya engkechit engkechit. Iya nganti pilang nya kelelak nya baru iya ka angkat ngelaban nya. Kenu ko nya. Nyadi nama deh iya tuchum laban pilang pia deh ku iya. Nya baru temu sapa kitai ke nakal sapa ke tan. Pia deh ko nyelipan api nyin tadi. Kitai ngumbai kitai aja kering tegal bisi antu nulung. Kitai ga empai nemu orang. Aaa tu iya besatup buko enggau ruas. Keni asai iya. Pia deh ko. Nyelipan api ba tisi din tadi. Pilang tu nyau beketup bibil. Kenu ko cherita. Ninga jaku nyelipan api nya bekenya. Tang ka iya kin nyelipan api peda iya ba jalai nya mayuh amat deh. Nya. Ka engkechit kin legi kira iya nyu mayuh agi utai laban nangi ke nyelipan api. Nangi ke nyelipan api ke mensia nya ke nyanih din ga. Nyadi iya tadi kira engkechit-engkechit ngerari kediri ngerari kediri. Nyadi iya ke ulih pantap pantap iya. Tang taja pia nyelipan api nyu majak mayuh. Nyadi kenu ku cherita tak enda berasai pilang nya tadi laban ke ba tengah laman ku jaku iya enggai niki ke tanju enggai niki ke rumah. Laban ti niki ke rumah takut ke nyelipan api amat iya ke tau nyadi mensia tadi niki ke rumah ambih sida serumah. Laban iya nya. Nya utai ke takut ke kebuah enggai niki ke rumah. Tak iya tak enda berasai nyau nadai ngechit nadai nadai ka ngechit ke rumah tang iya asai ke dikatung orang tang terengkah ba tanyu din kenu ko. Nyadi maya nya iya terengkah ba tanyu dia meh ninga bisi nyawa orang. Nusi ke iya bejako semak pending enggau iya. Eeh bilang. Bendar enda dek ngelaban bala nyelipan nya peda aku bilang. Kati dek tak nadai runding. Nyamai munuh nyelipan bilang. Pia dek ko orang nya uji dek ngkechit ngagai. Pegung ikan kita tengah laman nya. Gechit dek kia. Lak sida nitih ke dek kia legi. Enda ibuh lama dek dia. Pia dek ko. Orang nya bejako udah nya dek angkat baru. Aaa nya baru dek bisi peluang laban kepala sida iya nyin. Pia dek ko. Orang nya bejako tau orang nya enda dipeda. Semina bisi bejako enggau iya aja. Tang taja pia, Pilang sigi nemu. Laban dulu ngeretok iya pen bisi mimpi. Nya endang sigi Bungai Nuing. Laban endang selalu enggau iya dia. Tang nya meh penyalah sekali tu Bungai Nuing enda nulung ngelaban Pilang tauka ngelaban Nyelipan. Nyadi iya semina madah aja kenu ku cherita. Nyo udah meh Bungai Nuing nya ke betusi ba pending bejaku ba semak pending iya tadi. Dia meh Pilang tetap terjun ke baruh ke tengah laman kin baru. Maya iya ke terjun kin. Bah unggal, nama tak surut. Pia ga ko nyelipan api endal nyin tadi iya ke nyadi mensia nya deh. Lapa deh. Nya meh asai iya unggal besatup enggau orang ke pintar. Pia deh ko nyelipan api. Nyadi nyelipan api nyin tadi nganti pilang ke nyu udah jengap-jengap enti udah kena sengat nyelipan ne ke nyelipan api amat nya deh uhh nya baru iya ka mumpung mantap adu mumpung aja pia deh ko ku kebuah iya ke nganti din tadi. Tang menyelipan api iya ke Nyadi nyelipan ke pangka ke ba kayu entara deh ke repuk pansut re nya lalu empai bisi tesengat ke pilang. Nya. Nyadi sida entara enda niki ke rumah ka nyelipan api te nemu endal ga neh tak tengah laman dia. Nyadi pilang paling kecek tengah laman nya. Maya pilang ke beterengkah ba tengah laman dia, dia menyelipan api tadi kenu ko cherita. Nyau berebut. Ngerayap ngagai pilang ka. Pilang lalu nitih utai ke dipadah ke orang ke bejaku semak pending iya. Iya lalu terjun ngagai kulam, kulam ke ti kita nyebut nya uhh terjun kiya ke utai ke ditumbak orang nya peda deh. Nya meh sida ira nama guna pegung suba sida enda menemu nama guna iya tau tau bisi dia pegung nya. Ukai agi sida iya betumbak nya betanam ke utai nanya utai dia deh. Sida iya empu enda temu enda tingat ke utai nya. Sapa ngempu pegung nya neh. Laban enda dipadah ba cherita tu. Tang pegung nya bisi dia. Nemu nya ai kena sida iya nanya utai ke tanam dia enda nemu nadai dipadah ditu. Agi betanya sapa ngempu pegung nya. Sida iya pun enda enda tingat ke nya ditu nadai nadai padah deh. Nyadi kenu ko cherita Pilang lalu terjun ngagai kulam nya. Terjun pilang tu ngagai kulam nya tadi bisi jaku kitai Iban siti nyebut oh telaga nya iya. Telaga nya nama iya. Hah puah ngingat ka. Kenu ku cherita terjun ngagai telaga nya tadi kenu ku nya umbas iya pemesai bisi menua depa iya kin kitu. Lebih kini pemesai nya iya lalu terjun ke tengah kia. Kenu ku cherita nyadi maya iya ke terjun ke tengah kia tadi. Besai ga umbas iya kulam nya. Dia meh bala nyelipan tadi tak terjun ka magang-magang. Kenu ko nya. Sekali meh maya sida ke terjun kia. Laban kulam nya endang udah dipeda sida iya berapa hari udah meda ikan endang sigi mayuh dia ikan keli. Baka keli nya baka ikan bukai meh nemu nama nya. Alu bekejulap ja ikan dia mantuk nyelipan nya tadi. Kenu ko nya nyelipan nya nadai daya dempa ikan ke dalam nya. Kenu ko nya. Nyadi semua nyelipan nya tadi udah terjun ka magang ka ngelaban pilang. Tang udah ambih nyelipan nya terjun kenu ko cherita dia bepilang lalu ngekechit ari kulam ari telaga nya. Terengkah ngagai tengah laman kiak baru kenu ko. Nyadi terengkah iya ba tengah laman iya nganti bala nyelipan nya ke bisi niki agi. Tang ba bala nyelipan nya tak nadai niki agi kenu ko. Nyadi ai ke ba telaga nya enda nemu ko nyau begelinggang aja endur bala ikan keli ke dia berebut ke nyelipan dia kenu ko mayuh ikan dia nya. Keli dalam nya enda nemu keli enda nemu tuman meh nya macam ikan iya ke berebut ke nyelipan nya tadi. Kenu ko. Nyo nama deh udah meh pilang nya ngkechit tengah laman ke iya. Kenu ko cherita iya nganti nyelipan nya pansut baru tang menyelipan nadai pansut baru. Dia meh berati ke mua nyelipan api iya ke mensia ke nyandih ba tisi kayu din tadi. Peda kadang-kadang mirah, kadang-kadang mansau, kadang-kadang puchat mua siko nya. Nya nyu nadai nemu daya agi. Dia mekenu ko semadi meh iya nya tak nyau belubah angkat. Hah pindai pia ku iya. Amat pama meh mensia tu. Tak enda alah tundi, enda alah tipu. Enda alah laban meh mensia tu. Pia deh ko. Nyelipan api nya muchau kediri tadi. Nyadi meda baka nya iya pan lalu angkat kenu ko. Iya lalu ngkechit ngagai pilang pia. Nyadi maya iya ke ngkechit ngagai pilang kenu ko cherita seduai iya pilang tak bela bepantap ke pangan diri. Nadai disilat nya laban bela enda beterabai. Bela kena. Tang meh bela enda telih ke pangan diri. Yo. Nyadi kenu ko cherita maya nya pilang enda tulih ke iya, iya enda tulih ke pilang. Nyadi kebuah nyelipan api nya ngangau ke bala iya mayuh tadi laban pilang sigi temu enda ulih telih dipantap enggau duko. Nya kebuah iya ngangau ke bala iya nyelipan api nya mayuh awak ke nyengat pilang tang pilang enda ulih de laban iya ngena nyelipan nya bisi utai bukai kena pilang tu ngelaban iya. Kenu ko cherita. Nyo nama deh nyo lama kelama seduai ke pantap dia kenu ko nyelipan api nya udah bisi berupai lemi tulang baru tang pilang bedau lemi tulang tang enda nemu bekeni gaya munuh mensia nya. Iya laban dulu suba ulih pumpung pala nya ingat kita udah mati pala nya uhh udah putus pala nya tang sekali tu enda putus ukai ngena duko iya nya suba neh. Nyadi kenu ko cherita udah. Seduai ke bepantap bela enda tulih ke pangan diri. Nyau nadai daya. Nyeh. Amat kurang ga akal pilang tu. Nyau ngai enda nganti orang madah. Nyadi pilang pan nyau ngasai ke nyu udah lama nya bepantap ne. Pama ga utai ke laban ne ari tadi. Orang bukai ukai bisi nulung, ngai nyadi nulung. Orang bukai enda tepeda ke orang nya. Nyeh. Nyu ngelila aja meh orang. Nyadi maya nya dia mia tadi lalu ngira. Enda leh meto. Awak ka aja meto. Pia deh ko ati pilang tadi. Enti iya ngagai ke rumah agi laban ga. Tang enti enda ngagai awak ke rari. Pia deh ko runding pilang. Pilang palung kechik ngagai tanjo kenu ko cherita. Sekali tu enda iya nganti bungai nuyang ngambi iya. Iya kira ka enda leh. Laban nya udah bendar amat belaban siku nya bangat enda ulih bunuh. Nyadi benua yang kecil ke tanyu iya ngelila ke dia ngagai ke enda siku nya. Enti ngagai iya sigi nurun baru. Tam siku nya penda ngagai. Meda iya enda ngagai neh nadai meh nya pia ku pilang awak ke aja. Nyadi kenu ku cherita maya iya ke ngelak ke nya dia meh Bunga Nuyang bejaku baru ku iya. Eeh pilang enggai nyadi gaga dep ke nya munsuh. Diatu amat siku iya aja peda dek enti delak ke dek. Dudi hari pegila lusa iya ka bebaik ke bala, nadai tau digalau ke nya. Dek enda meda laban bala kami panggau. Pia dek ko. Bunga Nuyang bejako enggau iya. Tembu ke nya. Pia dek ko nyadi kenu ko cherita berunding. Pilang nya tadi ninga jako Bunga Nuyang. Jako aja tubuh nadai peda. Agi dia ga Bunga Nuyang nya. Nama meh kena aku ngelaban inya. Depan tap enda ulih. Puas amat. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Dia meh Bungai Nuyang nya tadi lalu matah ke raga tanyu. Nemu kita raga tanyu. Raga tanyu sida nya gaga ari munti. Nyadi tetarit bunga nuyang raga tanyu nya tadi munti. Kering munti tu enti udah tuai tuai deh. Nyadi tersuak ke ngagai pilang. Tu kena deh pia deh ku iya. Nya ni utai enda alah. Pia deh enggai bunga nuyang meri duko. Uji duko iya beri nama utai enda alah neh. Tang bunga nuyang engka nya sigi ukai meri ukai nulung ngena duko bunga nuyang. Engka nya iya baka nya. Nyadi kenu ku cherita Pilang Palu Nguji ngkechit ke baruh kin ngagai nyelipan api ke nyandih din. Meda siku tenda ti niki. Tedebai iya raga tanju munti enta dek kenu. Benung siku nya tak agi duduk. Tak nadai nadai angkat deh. Angka iya sigi ka ngetat enti dipantap siku nya sigi nadai dasai. Engka nya iya kini. Tang menda mukai-mukai Pilang lalu ngentum ke. Munti nya ngagai dada nyelipan api. Peda menyelipan api kenu ko cherita lalu lemi iya lalu bumbus laban munti neh nadai endar ga. Munti ulih munuh iya nyadi duko sangkuh enda tebunuh ke iya. Nyadi iya nya tadi kenu ko cherita udah tembu udah mati deh mati laban entum enggau. Munti nya tadi. Tang utai ke nyelai maya iya ke mati nya tadi iya nya tak mali nyadi nyelipan iya ke besai amat amat. Besai iya baka nyelipan tarum ku kitai enti nyelipan api ke bisi mesai tunjuk indu kaki iya ke besai amat. Iya tu kurang lebih nya pemesai iya nyelipan api ukai nyelipan tarum iya endang sigi nyelipan api. Tang utai ke nyelai. Nyelipan api nya tadi nadai pala iya nya udah mati malik nyadi nyelipan nadai pala agi tak puntul deh nyadi meda baka nya dia bepilang tengail nyelipan nya. Bangkai nyelipan nya tadi deh. Nyadi nyelipan nya. Enti agi bisi pala pama tadi salai pala nya neh. Tang meh nadai pala. Kenu ko terkail iya ngagai kulam ngagai telaga kia nyelipan api. Peda terengkah dia. Nya meh kenu ko ikan ke ba telaga nya ke berebut ke nyelipan nya tadi. Nya nya chepuk ja pantuk iya berebut ke nyelipan nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya dia ke ba rumah nya meda meh ikan ke berebut ke nyelipan dia. Maya pilang ke terjun ngagai kulam nya ngagai telaga nya tadi pen meda meh sida nyelipan ke terudus dia meda ikan dia ke bepantuk nya peda sida iya. Tang maya pilang ke bepantap enggau nyelipan api ke nyadi mensia nya ke pedih ne kadang peda kadang enda. Aa nya ga utai ke enda kebuah sida enda ulih nulung. Iya maya ke ngelaban nyelipan enda te enda ibuh ngan nyadi tulung enda entu alah. Nyadi kenu ku cherita nyelipan api iya ke mensia nya udah mati tang sayau pala iya nadai puntul nya tadi. Nyadi kenu ku maya nya sida iya nyau berasai nyamai pilang nyau narit seput panjai kenu ko nya nadai utai ngachau agi meh nyelipan api nya udah nadai ngachau sida iya kenu ko nya. Nyadi nadai utai digumpul nadai pala nadai pala mensia ulih nya peda kita pemayuh utai ke udah enggau pantap nadai pala mensia. Aa nya ga penimpang utai ke delaban pilang tu sekali tu. Nyadi taja pia sida iya pan puas ati laban utai ke ngachau antu meh nya enti nitih ke iya kira antu meh nya udah alah laban sida nya laban pilang meh nya kenu ko. Nyadi sida iya dia nyau nadai utai ngachau lama nadai utai ngachau sida iya. Kenu ku cherita nyau berasai nyamai nadai dikachau utai nya. Nyadi pengudah berapa hari udah nya nyadi sida iya tingat ke telaga ke ba tengah laman sida iya nya mayuh amat ikan deh. Nyadi sida lalu berunding mayuh sayau enti enda dulih ke pia. Kitai ke meda maya nya ke suba nyadi ulih ke. Pia ku sida eh. Sida serumah iya lalu baum ka ngulih ke ikan nya dia ikan keli kira untung meh nya. Tang ngena pemansai laban enda tentu besai utai nya deh tergaga ke sida pemansai deh. Pemansai kena ngambat nya dia kenu ko nya. Nyadi chukup nyadi pegila meh ari sida ka ngulih ke nya. Sekali meh sida tak ngaus ngaus nya dia. Siko nadai meh ikan keli dia. Nama utai ke bisi dia. Nadai nadai ikan keli. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita dia meh sida lalu ngaga jalai ai nya pansut. Awak ke ai nya pansut magang-magang. Angka keli nya masuk tanah. Pia deh ko iya ke enda ulih kaus. Nyadi gaga sida jalai ai nya pansut. Nyau langkang meh ai nya tadi ba telaga nya nya. Nyadi langkang ai nya tadi dia sida berati tak nadai meda keli dia agi. Nya. Dini ka bisi deh. Enda nemu nama utai ke pekenya. Nyadi meda nya tak nadai keli. Kenu ko cherita ai nya udah langkang. Hah. Nama hari nya mayuh amat keli. Pia deh ko tu tak nadai andal endar ati ka ngulih ka belauk ke keli salai nyamai amat. Pia deh ko sida iya meda keli dia nyekejulap aja ga maya nya. Tang sekali tu utai nya tak nadai magang magang. Nya didi enda tusah deh bula enda mata. Nyadi kenu ko cherita malam nya sida iya tinduk pilang ga enggai enda mimpi. Eeh pilang mata bala dik tak enda ngelala sekali enggau dik dik empu. Enda nemu utai ke diguna enggau utai ke enda. Dini nya ka keli dempa kita nya. Enti nadai nya suba pilang enda entu ulih laban dik nyelipan api. Bala iya nya mayuh. Bala kita serumah pa enti nurun ke baruh bisi meh nya ulih sida iya. Nyadi telaga nya endang sigi digaga aku dia. Ukai telaga kena kita nimbun ai nya. Endang sigi endur aku engkah ikan keli nya. Laban keli nya meh ke makai bala nyelipan ke labuh kia. Nyadi ambih nyelipan nya nadai dia keli nya dini bisi dipeda deh. Nya meh penudi keli nya ke dia makai nyelipan api ke besai nya. Udah nya sigi nadai asuh ku pulai ke panggau kin. Pia deh ko Bungai Nuing. Nya nyadi keli nya ukai keli amat nya utai ke digaga Bungai Nuing. Nyadi pia mega kenu ko cherita dani pagi nya sida merening ti ke baruh. Dini bisi telaga agi dia nadai baka tanah ke ngelama tu. Nya peda kita utai ke nyadi dia agi pabu antu amat maya nya. Antu tauka orang panggau endang sigi agi bisi nulung kitai mensia maya nya neh. Nyadi nama deh sida iya nyau berasai nyamai utai nyau udah manah magang nyau nadai utai ngachau agi sida serumah dia. Nyadi sida pilang tu nyau udah berengkah nyamai nadai utai ngachau nadai utai ngeruga menua sida iya kenu ku cherita sida iya nyau telunga lunga laban ke nadai utai ngachau nadai utai kira nadai munsuh meh nyadi nyau nadai mindah kulu kili. Sida tu kenu ko kelalu gaga senang ati laban munsuh udah nadai magang-magang. Tang nyau kelama lama sida tu kena mindah. Kira baka ke nadai ngereja utai ke pekenya agi meh. Udah nyepi penyamai nadai bebunuh deh, nadai bekayau. Nyadi pilang tu mimpi baru kenu ko cherita. Nyadi pilang mimpi iya betemu enggau Bungai Nuing. Balat pama Bungai Nuing tu ngasuh pilang tu majak ngayau majak bebunuh. Kenu ko mimpi iya Bungai Nuing tetap jaku enggau iya. Pilang pia deh ku Bungai Nuing. Nyadi aku ke datai ngabas nyaga ngemata ke dei. Ukai ngasuh dek duduk derumah nyaga ngemata ke rumah kita. Ukai ngasuh dek ngibun ngerengkun ke bilik kita aja. Ukai ngasuh tulang dek kering nebas ngasu beburu. Enda aku meri meri dek pengering penegar baka nya. Ansah penegar pengering pemerani dek nya pilang. Giga aja kini utai tunga patut ke laban dek. Tang enti dek ngendiau kediri baka nya pilang tarit ku magang semua utai ke diberi ku ngagai dek. Pia ku Bunga Nuyang. Apu jai Bunga Nuyang tu ati beketo. Ngai Bunga Nuyang meda tak diau. Au pengering ngai nyadi kena ngasu buru tauka nguan rumah aja. Amat munyi ku iya. Laban kelia tu balat endar kebuah orang nya ke nulung deh. Ngambi ke kitai nya berita benama meh nya pia deh. Nyadi kenu ku cherita Dani Pilang tadi lalu nusi ngagai bini iya Sutal penyelai utai nya. Antu ke nulung. Nyu ukai ngasuh nyamai. Nyau ngasuh majak bebunuh pia deh ko. Nyadi enti beketo. Hah ka enda ngereja nya legi. Enggai ke nyu gila ga mana utai tulung antu tu. Enti kitai enggai tau ngasuh kitai gila nyadi da kereja kitai pedih endar ga ngereja utai tu pia deh ku pilang ka nyabak enggai nyadi. Hah kitai ga sigi raja berani enggai nyadi nyabak orang ke ngasuh. Au kereja aja meh nya. Pupuk meh. Pupuk belubah pia ku ati iya din. Nyadi dani pagi udah ke madah ngagai bini iya. Iya lalu madah ngagai sida serumah iya. Nyadi jaku iya madah ngagai sida serumah lain. Kenu ko majak orang ke nulung enda tau enda ngasuh sida iya mindah ngayau mulau. Laban enti kitai enda. Orang ka ngayau mulau ngalah ke rumah kitai tu. Pedih agi kitai. Pama rumah kitai tiki munsuh. Enda enda pen rumah kitai ditunu orang. Enda enda bisi bini anak kitai menua tu mati lebuh orang. Pia ku Pilang. Nyadi sebedau orang niki kitu. Kitai dulu ngerigau menua orang. Pia ku Pilang nya. Kebuah Pilang ke nyebut munyi nya enggai ku orang dia enggai dibai. Kenu ko. Laban udah sepi penyamai ne nadai munsuh. Nyadi orang dia. Enggai nyadi madah empu enggai bela ka magang. Nyadi enti bekenya ko runding dek pilang pemai dek meh laban kami tu udah bisi pengarap ngagai dek. Mati idup tentang tungkup nitih ke dek meh. Ngayau baik dek ngayau. Nyadi pia mega enti kitai tu mindah. Anang ninggalka rumah Ujang, rumah Aluk, rumah Jembu enggau rumah Talib. Tak baik magang ngambi raban kitai tu mayuh. Enda enda bisi murang ngeleput takut meda enti kitai tu menyuh beraban mayuh. Pia deka bala sida dia. Oh nya sigi da baik. Sigi bala kitai nadai meh ngeleka ka. Munyi ku kitai suba meh tak begulai kitai begempung nyadi mati sama mati idup sama idup nadai tau betinggal. Pia deka enggau naka ulih kitai tu ngempung orang ke ba menua kitai tu ngambi munsuh tak enggai nguti enggai ngachau enggai ngerigau menua kitai. Enti kitai enda enggai ke sida kitu ila pia ku Pilang. Nyadi sida iya baru ka baum enggau orang ke rumah bukai ke semak nya. Jam kitai nyudah ngemai kitai baum dulu tinggal engka tu pia ku iya. Nyadi peninga au cherita Pilang ba tusun ke 17 leka ke ditu. Nyadi tusun ke 18 dinga kitai baru uhh maya ke bisi hari au. Nyadi enti bisi hari lemai legi engka bisi ulih ulih becherita baru aku meda ni bagi cherita ke ka kenatai ke legi. Tang diatu naka tu aku minta kita subscribe, like and share. Share au share mayuh-mayuh. Mayuh agi kitai ba ruai aku tu. Rindu agi ku becerita. Rancak agi cerita kitai. Nyadi uhh ngarap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.